Keindahan di tengah hiruk-pikuk kota. Di tengah hiruk-pikuk kota, ada makhluk kecil yang hidup berdampingan dengan kita. Burung gereja, dengan bulu coklat hangat dan kicauan ceria, menjadi penghuni tetap di langit kota. Mereka hidup dalam kelompok besar, mencari makanan dan bermain bersama. Dengan kemampuan adaptasi yang luar biasa, burung gereja dapat ditemukan di berbagai tempat, dari pedesaan hingga kota-kota besar.